motori pruje, teretnjaci pa ekipa uvijek tu je. Bosna, Srbija, Hrvatska, Crna Gora, Slovenija s nama, cijela regija od mora do gora. 1000 objava 45 minuta, vozač na pauzi, priča iz kabina, druga vas poziva. Putu smo stalno, a ovdje je dom, sa volanom legende u eterlom. Bosanske ceste, usponi krivine, svaka priča ima znoje, suze i brzine. Gosti zvani ljudi, od karike do šlepe, druga spaja, ništa nas ne međe. 45 minuta, priče s asfalta, od magle do kiše, od jutra do mraka. Druga spa za heroje s puta, slušaj stvarni život, 45 minuta. I pozdrav gledalci Trukasta, evo nas u drugoj epizodi. Ja sam vaš domaćin Sejkoni, to već znate. A u ovoj emisiji imamo jednog gosta koji je prije svega humanista. Čovjek kojeg poznajemo svi po dobrim dijelima. Također čovjek kojim kamion ne predstavlja samo grdosiju na cesti, nego čovjek koji ulaže trud, novac i vrijeme u ono što radi. Tog čovjeka vjerovatno već svi dobro znate sa stranice Teretnjaci jer je aktivan po svojim objavama, slikama, videima. Ima jedan od najljepših kamiona u Bosni i Hercegovini. Ali to je naš Armin Arko Kamberović. Pozdrav, Raj. Kako si mi? Dobro je, kod tebe. Evo, hoćeš nam ti nešto malo reći na početku, više o sebi. A evo da se predstavim onako ukratko. Ja sam Armin Kamberović, rođen u Tuzli, nastanjen u Gradačcu. Inače, jedan sasvim običan porodični čovjek, vozač također. Kako si odlučio da postaneš vozač? Ma znaš šta, iz početka je to krenulo iz ljubavi prema autima i onda kroz neke godine prešli smo na kamione, ne samo iz ljubavi nego i iz financijskih razloga također, iskreno. A naravno, ovo je još jedan od poslova kojim se još uvijek može dobro zaraditi. Može. Kad se radi. Od firme do firme. Dobro. Da nam reci kako si prvi put, kakva su ti prva iskustva u kamionu kad si prvi radni dan ili... Znaš šta, prvo iskustvo na velikom kamionu, hajmo reći, je bilo, vozili smo za jednu firmu iz Šamca, Kiper, relacija Hrvatska-Bosna. A to je bilo jedno stvarno teško iskustvo, hajmo reći na taj način. Za početak, grdosije su se vozile tada, nije to bilo ovako kao što je sad. Vjerovatno, nisi imao neke, Bog zna, instrukcije, nego odmah samostalno. Odmah samostalno, u 2 ujutro, sjećam se dobro. Da. Prvi kamion, MAN, TGS, 2002. godište. 2002. godište, kratka kabina skroz, automatski menjač, ali moraš ti šaltat. Wow. Pretežno je u takvom stanju svaki bosanski kamion. Znači, u to vrijeme. U to vrijeme tako bilo. Sad je već druga priča. Ali ovo je sad penzija. Da. Dobro, reci nam sad, kako si u ovom preduzeću, kako si zaposlio se, kako si saznao za to preduzeće? A evo, trenutno u ovoj firmi u kojoj se sad nalazim, pa radio sam prvo za jednu zagrebačku firmu i nešto sam već tu bio, nisam se našao baš, hajmo reći tako. I vraćam se odozgo, čujem se s jednim prijateljom, Emirom, i kaže on meni, on je vozio u ovom preduzeću. Kaže, hajde dođi probaj ovdje sa mnom. A nešto sam uvijek imao želju da probam tu Tursku, nikad nisam to radio. Ma je rekao doći. I tako da preko njega sam i došao ovdje i ostao ovdje. Dobro, već kad si spomenuo Tursku, ti voziš hladnjaču i prevoziš robu koja se mora kontrolisati temperaturom, je li tako? Da, roba u kontrolisanim uslovima. I kakva si iskustva s tim? Ma znaš šta, zimi je lakše. Ljeti je teško. Zbog hrčanja, vjerovatno. Ma i zbog hrčanja i robe koje se ne tovare se striktno iz hladnjača, bude vruća roba pa imaš malo problema s puštanjem temperature i tako dalje i tako dalje. To ko radi i vozi hladnjaču, znaš šta je natovarit vrelu robu na 30 i 40 stepeni i obarat na 7. Ja, to je težak posao i za hladnjaču i odgovoran posao za vozača koji to radi. A što u slučaju kvara? Jel se dešava i tu? Pa znaš šta je u nas u ovom preduzeću, inače
dobri su uređaji, termokingovi su sve, mlađi uređaji, nemamo toliko iskustva s kvarovima, hvala Bogu da nema, ali dešava se. Imao sam jednom kvar, puklo mi je prilivno crijevo od nafte i curi nafta ljeva na kamion dole. Ali sreća dole po Turskoj imaš tih servisa, tako da se to poprilično brzo završi, nemaš problema sad. Kakvi su Turci onako prema nama, Bosancima dole? Pa znaš šta, ja kad sam krenuo u taj posao, ja sam mislio da je ta nacija malo drugačija, a sad ima skroz drugačije gledanje na to sve. Pozitivno ili negativno? Više negativno. Zbog Neuređenost sistema, granice. države, granice i tako dalje, to je katastrofa. Baš sam te tu htio pitati sljedeće pitanje, jer čuo sam, nisam radio Tursku, pa ne mogu reći iz iskustva, ali sam čuo od kolega da je prelazna granica čak zna biti po nekoliko dana. Ma znate šta, procedura je uopšte, kad dođeš na samu granicu, procedura je doći do te kućice da izađeš iz države. To je, na primjer, imaš 2 predparkinga prije same granice. Uđeš u prvi parking, čekaš, dobiješ poruku, pređeš u drugi parking. Iz drugog parkinga čekaš poruku da kreneš prema granici. Kad kreneš prema granici, to je još katastrofa, zna se prelaziti. Sam izlaz i prelazak granice zna biti po 17 sati. A zna biti po sat, 2. Previše. Vjeruj mi da to ne liči, od ture do ture ne liči. Pa u svakom slučaju ne možeš za jedan dan prijeći zbog arbajta. Ne može, nema šanse. A to je to više dnevno 2 dana, to je otprilike, minimum. Dođeš na granicu, napraviš pauzu u tim parkinzima, kreneš na izlaz, izađeš, eventualno prođeš Bugarsku. I to je to. A gdje nam reci, pošto ja ne znam i vjerojatno gledalci ne znaju, ko ti javlja kad ideš iz kojeg parkinga i dalje? Sve dobijaš instrukcije na SMS. A prijaviš broj prije? Prije samo dolaska na granicu 2 km imaš kućicu koju su obavezan skrenuti. Da. Prijaviš svoje papire, uzmu ti tvoj broj telefona i ti ideš u prvi parking. Iz prvog parkinga čekaš poruku da pređeš u drugi. I iz drugog, kad uđeš u drugi parking, imaš još jednu kućicu gdje se čekiraš i tu čekaš izlaz, da ti jave ide na izlaz. Ali im reci su uređeni ti parkinzi gdje se čeka, imaš tuš, WC, što se tiče tih stvari, to je sve napravljeno da samo potrošiš što više para. Da. Sve moguće ima. Znači. A plaća se? Parkinzi se plaćaju, svaki parking se plaća. I u tom parkingu imaš markete, tuševe za kamione, sve moguće i nemoguće, servise, znači sve što tražiš tu imaš. Porodičan si čovjek. Da. Kako ja znam, imaš ženu, imaš prelijepog sina. Hvala ti. Kojeg sam upoznao, stvarno je mali, na oca povuko. Hvala ti. Da nam reci kako uskladiš taj porodični život i ovaj posao vozača kamiona. Što se tiče posla i usklađivanje porodičnog života i posla, to ti zavisi od firme do firme, to je neki moj stav gledanja. Naprimjer, ja u ovoj firmi imam, hajmo reći, slobodu. Kad dođem s ture, mogu reći 4, 5, 6, 7 dana, nebitno. Ako imam obaveza nekih svojih privatnih ili porodičnih, to nema nikakvih problema. U ovoj firmi ja mogu sve uskladiti i stvarno sam prezadovoljan što se toga tiče. Koliko inače ostaješ na turi? Pa inače tura do dna Turske i nazad može biti 9 dana u nekim pravo dobrim uslovima, da te posluže granice i tako dalje. A zna biti po 13 i 17 dana ako su moje kolege ostajale. To je malo specifično, ne možeš nikad predvidjeti. Da, i daleko je i puno se zemalja prolazi, ima i Srbija koja nije EU. 5.500 km je krug. I ne bi to bilo puno dana da nema ti granica. Da. Ali eto, šta je tu? Neko mora raditi taj dio dole. U Evropi 5.000 km ništa, kad ti ideš otvorenom cestom. Jel se razlikuju vremenski uvjeti u Turskoj od naših? Puno. Mi koji radimo u Tursku, mi ti prođemo 3 vremenske zone do dna Turske. Tako da prođeš i snijeg, i kišu, i vrućine. Većinom mi koji radimo to voće i povrće, mi smo dole na dnu Turske. Tako da dole je uvijek vruće. Uvijek. U pola zime dole je 25 stepeni. I šta vozite od koje vrste voća, povrća? Pa zavisi od... Ili je to mješovito? Zavisi koje doba godine. U zimi više idu normalno
citrusi i tako te stvari. A ljeti se vozi svašta, nema pravila. Jel samo radiš Turska, Samo Europa, Turska, samo Turska. jel promijenio tu nešto? Ma znaš šta, promijenio bi da malo odem u Europu, iskreno. A to uvijek, Ali s to ovom, uvijek možeš. ali s ovom firmom. A dobro, ajde, nadam se da će i Bosna i Srbija ući uskoro u Europsku uniju, pa i bit će Ma da se jednostavno i za nešto, Tursku ići. da se nešto olakša, bilo bi super. Mada ne vidim u budućnosti nikakve promjene što se tiče toga. Vjerovatno se vozio i Europu, nije samo bazira na Turskoj. Na početku odmah u Europu. Jel imaš neku posebnu zemlju koja ti se najviše dopala kroz taj rad? A najljepše zemlje koje su mi bile su Danska i Holandija, ne bi se baš moglo odlučiti. Danska po svom sistemu, a Holandija po svojim vremenskim uslovima i prirodnim ljepotama. Da. Znači, Turska ipak nije na prvom mjestu, Ne, iako je najviše radiš. a ne. Mislim, lijepa je Turska određenim dijelovima. Unutrašnjost Turske, kako? Pa znaš šta? Kultura saobraćaja, Ne, čistoća, kultura saobraćaja ne postoji u toj državi. Znači, tu se vozi, po šerijatu. nema tu kulture saobraćaja. Uređenost i čistoća, kažem, od mjesta do mjesta, to nigdje nije isto. Jer i u Turskoj i dalje postoji dosta siromašnih mjesta, Istanbul, Antalija, svi veći gradovi su u centru uređeni. Okolo je sve javašluk. Da. A ne zovu džabe i Kurde, taj dio donji dole. Pa dobro, gdje ti oni ideš imaju svoj neki, Hoće svoje li se kod nas gledanje. dolaziti raditi? Oni imaju svoje gledanje na život i Možete malo ispričat neki svoj ritual prije polaska a na znaš turu. šta, prije polaska normalno pregledaš vozilo, vizuelno, da ne bi krenuo, a guma ispuhala. Da. Znači da to je realno obavezno da pregledaš vozilo, da pogledaš gume. Upališ kamion, opet obiđem ja svaki put da čujem šušti ili šta. Dva put. Da. Prebaciš na čekić normalno dok to... Ja prvo obiđem, pa onda prebacim na čekić. Da ne prebacim na čekić, a nešto nije u redu. Ima logike. Da, opereš zube, normalno obaviš svoju nuždu što trebaš i kreneš. Nema tu neke posebne koji si što rade. Izvini, nismo te na početku pitali koje si godište? 93. Za svoje godine Nemam- imaš dobro iskustvo, šta treba Imam i kako dobro treba. iskustvo, ali nemam ja baš neku veliku vozačku karijeru iza sebe nekih 6 godina. Pa vidi, nije to nikakvo mjerilo. Imaš ti ljudi koji voze 20 godina i dan danas nisu pravi šoferi. Slažem se s tim. A imaš ljude koji kratko voze, ali vole to što rade. Slažem se. I ti si jedan od njih, to se vidi po kamionu. I ovo Hvala. stvarno najljepši kamion Trudim koji se. se može vidjeti na Trudim putu. se, ma hvala, inače ništa od ovog ne bi bilo moguće da nema moje firme, jer ne bi ovo sve moglo normalno sam iz svog džepa plaćati. Prvo nije moj kamion. Tako da stvarno imam podršku što se tiče toga, u svemu što se tiče kamiona, u nas je politika u firmi, šta god treba na kamionu radi, znači. Da. Što se sviđa uradi. I to je to, nema. Ali zasluži, vjerovatno. A tako to ide, znaš. Neka, to je dobro čuti. Što je rijetko danas u ovo vrijeme da gazda hoće podržati radnika koji radi. Ma hoće, vjeruj da zavisi od firme do firme, ja kažem, Pa- opet ja sam radio u dosta firmi gdje je to bilo skroz drugačije, znaš. Da. Ali ni u jednoj firmi zna da ne funkcioniše ništa isto, znaš. Gdje nabavljaš dijelove ove za kamion? A većinu dijelova dole nabavljam u Turskoj, a dosta smo i ovdje nabavili u Bosni. Tako da dostupnost je za ovaj Volvo, za ovaj kamion može se nabaviti svugdje. A nabavka tih dijelova kakva je za džep? Pa dobro, znaš da ništa nije jeftino što se tiče ovih kamiona, pogotovo mlađi. Da. A nije ni preskupo, iskreno da kažem. Kogod hoće može. Kad nešto voliš. Bravo. Kif nije skup. Bravo. Jer stvarno ne treba puno da se napravi nešto da budeš prepoznatljiv po tome. Pošto vidimo da ti je kamion unutra tip top i vidimo ovu jednu prekrasnu LED reklamu. Kako sam čuo, to ti radiš. Da. Po Mi se narudžbi ili... Može i po narudžbi.
šta god vi zamislite mi napravimo. Tako da što se tiče toga bavimo se proizvodnjom LED panela, sređivanjem unutrašnjosti kabine, sve što zamislite mi ćemo napraviti. Eto da znate, dragi kolege, ako želite urediti svoj interijer, a radite nešto i svana. Ili samo, Ne, stvarno. ako želite urediti svoj kamion, znate kome ćete se obratiti. Ovo je sve Ne. tip top. Ja u životu nisam sjedio u ljepšem kamionu unutra. Da je sve pod špagu, sve čisto, sve uredno i unikatno, što je najbitnije unikatno. Ne viđa se ovo svaki dan. Hvala ti, brat. Šta ti se u ovom poslu vozača najviše sviđa? Zbog čega voliš ovaj posao? Pa znaš šta, svako ko kaže da ovaj posao ne radi prvenstveno iz financijskih razloga, laže. Može se voliti kamion, ja volim kamion stvarno, ali prvenstveno radim ovaj posao što mi donosi zaradu, jer ne bi mogao, ja kažem, ne bi se čovjek mogao dovoljno brzo izgraditi da ne radi ovaj posao. Moraš podnijeti tu žrtvu ako imaš neki cilje u životu. To je to. A koje su ti loše strane ovog posla? Pa loše strane ovog posla, tu ti odmah dolazi na naplatu porodični život, to svi znamo. Znači, odvojenost od porodice mi najteže pada, jer imam sina 3 godine. I što se kaže, ne može čovjek da se pomiri tako lako s tim da si odvojen od porodice 10 dana, 12, nebitno dođeš ti kući, budeš 5-6 dana, ali dalje tebe nema tu, znači. Većinu si vremena odsutan. Ali kažem, ako imaš neke ciljeve u životu, podnesi tu žrtvu prije porodice. Ako si dovoljno pametan da kreneš da voziš 21 godinu, da do 27 izgradiš sve što trebaš. I da napustiš to, da se posvetiš porodici. Poslušajte čovjeka. Ja bi to tako uradio, međutim, nije se tad dalo i to je to. Slušajte dobro ljude koji vam govore iz iskustva. Ovo je životno iskustvo. Tako je. Kako održavaš kontakt s porodicom kad si na putu? Ma znaš šta, to je dosta lakše sad nego prije što ljudi pričaju. Da. Imaš telefone, imaš tablete, imaš sve video pozivi i tako, ali divim se onim ljudima koji su radili taj posao prije, koji nisu imali, znači, ni Viber, ni WhatsApp, ni ništa, znači imaš čisto SMS poruku, jedva ne znaju ljudi 10 dana da si živ, da si mrtav. To je sad dosta lakše. A gdje nam reci, kako se nosiš s tim kad moraš propustiti neki događaj bitan, rođendan nečiji? Znaš šta, u ovoj firmi, ovo firma mi sve omogući, ja sve naštimam. Ako imam neke bitne događaje, ja idem ranije, završim ranije. Ako imam da osjećaj da ću zakasniti ili nešto, ja prolongiram putovanje do tog događaja, onda krenem poslije. Tako da kažem, sve od firme do firme, sve se može naštimati ako imaš prostora što se tiče firme da ti dopusti, da nije tolika žurba što se tiče posla. Ja razumijem, sad svi žurimo, posao, treba završavati posao. Ali ako ima lufta, bolje pričeka dan, dva, završiti što trebaš nego ispaštati. Dobro, znači imaš dobar odnos sa firmom i firma s tobom, tako da... Tako je. Ali desi se sigurno da moraš nekad. Desi se, ne znaš da, ne, desi se nepredviđene situacije, ti kreneš 10 dana ranije, zaglaviš. Šta ćeš? Nema tu pravila. To je normalno za ovaj naš posao. Čak se pomiri s tim čim krene. Tako je, nema. Sve ostalo je Božje davanje. Tako je. Pošto si prepoznatljiv po svom humanom radu, to smo svi primijetili preko teretnjaka, gdje god je kakva bila akcija, bio si aktivan, uključen, vidimo te na snimcima i na slikama. I nedavno smo imali ovaj događaj u Gradačcu, podjela paketića, što rijetko se viđa. Reci nam nešto više o tome, oko te organizacije, ko je došao na ideju? Znaš šta? Da li bi nekog spomenuo kao sponzora, neko ko je pogurao tu cijelu? Spomenut ću par firmi, stvarno, koje cijenim, poštujem, što se tiče tih stvari, što su veliki humanisti, što će pomoći uvijek što treba. Pa znaš šta, na tu ideju došao moj prijatelj Tarik, javio mi se tamo oko 20. Šta misliš to da organizujemo par firmi? Ja nekako, znaš, ne mogu odbiti takve stvari. Majmo rek, uključit ćemo se. Pardon. Uključimo se u 2-3 dana smo riješili sve što se tiče sponzora, što se tiče sredstava i tako. Tako da stvarno što se tiče humanog rada i toga ništa nije teško ako imaš volju za tim. Da. I ako imaš osjećanje prema drugima. Da. Ništa nije teško stvariti. Tako da smo skupili tu neku određenu cifru, pripremili to sve, skupili 5
kamiona, policiju, pozvao sam prijatelja iz Žvinica koji je došao maksuz radi tog događaja s Trukom, Škaljić transport. A što se tiče sponzora i toga, naveo bi samo par firme koje su učestvovali u tome, kao što su Medion, Anes Transport, Strijelac, Ibro H Transport i bilo je tu M-Box Cars također, jedan naš veliki prijatelj tu iz Gradašca i bilo je tu još par ljudi koji su samoinicijativno bez firme donirali novac u te svrhe. I njima se posebno zahvaljujem. Pa da, ljudi prepoznaju vaš dobar rad i zašto ne bi učestvovali u tome. Normalno. To je humano. A kako su malci reagovali na to? Je li bilo odaziv djece i roditelja? Bio je stvarno i prevelik odaziv što se toga tiče. I stvarno mi je žao što tu noć nismo imali dovoljno paketića pripremljenih, jer stvarno prva godina nisam znao šta da očekujem. Da. Jer sam stvarno mislio da neću podijeliti ni to što ima. Da. Međutim, dole kad smo došli, kad smo ušli u tu masu djece i ljudi gdje nismo imali gdje ući parkirati s kamionima. Tako da mi je stvarno žao što neki nisu dobili paketiće, a do godine, ako Bog da, planiramo nešto još puno veći. A znači ovo je bio prvi događaj tog Prvi tipa? događaj ovog tipa, a sljedeći put ako bude, bit će nešto stvarno još jače i još bolje. Ne sumnjamo u vas. A kako sam primijetio tamo, imali ste dobru suradnju i sa načelnikom Pa znaš šta, stupili smo u kontakt s načelnikom i tako sjeli, porazgovarali i opština nas je pogurala s nekim finansijskim sredstvima, tako što se tiče tih stvari i opština ima dosta razumijevanja. Da. Tako da hvala i njima. Evo, čuli ste kako to sve funkcionira, pa da znate kako i vi možete nešto dobro napraviti u svom gradu. Slijedite ove momke i ne možete pogriješiti. Pratiš teretnjake? Da, obavezno. To svi znamo da pratiš, aktivan si. Evo, vidi se. Šta? Da, i vidi se. Da. Evo vidite, jasluke čovjek ima, mi smo mali obožavavci teretnjaka, kakav je on. Gdje god se okreneš, teretnjaci su. Ali to je poštenje i ljubav. Šta misliš, reci sam neko svoje mišljenje o toj organizaciji? Da... Znaš šta, to je organizacija prvenstveno napravljena za pomoć svim ljudima na cesti u bilo kom vremenu. Tako da stvarno što se tiče te strance, ja mislim da nema broj ljudi kojima se nije pomoglo. Verujem da ni oni ne znaju koji je broj ljudi. U bilo koje doba dana i noći neko će ti uvijek odgovoriti i pomoći ti. Da. Tako da stvarno što se tiče te strance, ta stranca puno znači za transport u Bosni i Hercegovini i šire u vidu komunikacije. Što se kaže, kad god postaviš neko pitanje, da ti treba pomoć bilo gdje, ja mislim da uvijek ima neko ko prati tu strancu da ti može pomoći tu. Tako da stvarno, što se tiče tih stvari, to je stvarno dobra stvar i pozitivna stvar za transport u Bosni i Hercegovini. Ili imaš neka negativna iskustva? A znaš šta, ja mislim da, ajmo reći, više pozitivnih iskustava, negativna su iskustva ta što se ne može stvarno stići svima pomoći. Da. Jer jednostavno nisi ti u mogućnosti da si razumiješ. A i puno je ljudi tamo. Bravo. Ali većinom se pomogne svima, tako da mislim da je ta stranca stvarno. I primijetio sam u zadnje vrijeme da se čisti dosta stranica od onih, da izvinete, podjebanata, koji se šprdaju na sve. Pa to normalno, toga uvijek ima i bit će. Ovo sam namjerno rekao podjebanata jer ovo je podcast i nemamo cenzure, nema psovanja, nema vrijeđanja nacionalne osobe, nema tih stvari. Ovo jebi ga i tako to je normalno za podcast. Da nam reci nešto o vožnji tvojoj. Kako državaš koncentraciju? Jel voliš voziti noću ili danju? Ma znaš šta, više sam, hajmo reći taj, što se kaže, kako ti uslovi dozvoljavaju na granici. Nekad kreneš po noći, jednostavno ja tu pravila. Ali nekako sam više noćni tip, jer po noći je uvijek manje gužve, manje stresa na cesti, nemaš, znaš, razumiješ što ti govorim, puno više kilometara se pređe, puno veći učinak. A moraš biti spreman za tu noćnu vožnju, stvarno ne preporučujem svima da kreću umori na put. Iza 12-1, to je najgore vrijeme za vozača koji nije spavao čitav dan, da izguraš do ujutru. Jer stvarno oko 4-5 ujutru je najgori period za voziti. Najviše saobraćajnih nesreća se događa u to vrijeme. Da. I pogotovo dodatno još telefon.
to nigdje ne vodi. Svima bi preporučio da stvarno baci ovu stvar, da ostave po strani kad voze, jer to nikom ništa dobro nije donijelo. Koliko god je pozitivna stvar za nas vozače što nam pomaže, toliko je negativna stvar, jer najviše saobraćajne nesreće se događa u sekundi obraćanje pažnje na nešto. I tu nema povratka. Jel imaš neku caku za održavanje koncentracije, nečim da se zabaviš i... Pa znaš šta, u biti pustim sebi ili kao neki podcast, slušam sat, dva, pa onda prebacim malo na muziku i tako, to nema tu nešto, znaš, posebno. Neka stvarno ugasim sve, jer stvarno neka ti dotuži sve preko glave. Tako da nemam neki određeni ritual što se tiče toga. Evo i to vam je dobra ideja da slušate, ne da gledate, Bravo. nego da slušate Truckcast u vožnji. Jel se dešavalo kad da moraš stat, da prošetaš, da se poliš, umiješ? Vjeruj da jest. Imao sam skoro situaciju gdje je ispred mene išao Turčin negdje oko 3-4 ujutro i pogledam, u trenu ja pogledam, čovjek ide lijevo uz bankinu. Guli bankinu. Vjerovatno je zaspuo. Ja sam tu stao desno, podletla stepenca njegova u mene pod kamion kad je otkinuo. Ja stanem tu desno, stao i on. Međutim, ja sam u tom trenu vjerovatno bio u sekundi nesvjestan. Jer ja nisam vidio kako on skrenuo. I ja sam tu odmah stao kraj njega kad je on stao i odmorio se i krenuo dalje. Jer stvarno, kažem, prvi put kad ostaneš, hajmo reći, bez svijesti, da se ne sjećaš nečeg, odmah stani. Jer neće ti dobro donijeti. Pošto si već to spomenuo oko spavanja i tu situaciju s Turčinom, mogu s nam reći, Simu, kad neki ti problema na putu udesi, da nekog udariš, da te nekog nasletiš. Imao sam jednom, što se tiče kamiona, jednom sam imao samo, ajmo reći tu nekog nazvat saobraćajku, gdje je čovjek podletio meni po šlepu. To se desilo u Vinkovcima u Hrvatskoj, gdje sam i ja možda malo više sasjekao krivinu, ali to je se desilo na 20 na sat. Znači ja sam išao, ja njemu jesam uzeo prvenstvo prolaza, nema šta, neću reći da nisam ja pogriješio. Ja sam bacio oko desno i vidio sam njega gore lijevo dalje. I počeo sam se uključivati lijevo na cestu, međutim on nije kočio. I on je se meni samo naslonio na prateću, ja sam popeo na njega. Nije nikom ništa. Ništa, nikako. Bila materijalna šteta, normalno policija došla, platio ja kaznu i nema nikakvi. I to je jedino, ajmo reći, to neko negativno iskustvo, gdje stvarno tu ti je lekcija da nikad ne možeš predvidjeti šta onaj gore razmišlja. Ja sam predvidio da će on stati. Kad se već spomenuo lekciju, šta je u ovom poslu neka tvoja životna lekcija? Da si naučio na teži način? Što se tiče lekcija sam naučio na teži način, naučio sam korištenje navigacije na teži način. Da. Gdje smo moj jedan prijatelj imao stvarno loše iskustvo, gdje smo gurali jedan za drugim 2 kamiona, gdje sam išao naslijepo gdje sam gurao. I stvarno sam tad naučio, znači, jedva smo se provukli, to je bio stres neopisiv. S 2 kamiona 44 tone uzbrdica. I stvarno ne bi nikom poželio da sluša naslijepo ovo ako ne zna. Jer stvarno moraš naučiti koristiti navigaciju na telefonu. Moraš znati naučiti. A inače ne koristim ovu kamionsku navigaciju jer nema potrebe jer koristim samo jednu te istu relaciju, bar u ovoj firmi. A što se tiče gore Europe, to svima preporučuju da koriste kamionsku navigaciju bez srljanja, tako da. To mi je bilo neko loše iskustvo što se tiče toga i sjećam se toga dobro. I zato si dobro i naučio. Jer najbolje se naučiti te lekcije. Naučio sam onda koristiti ovo i nikad nisam koristio više navigaciju, uvijek koristim telefonsku navigaciju. Već kad smo kod navigacija i oko toga, ovaj kamion vjerovatno ima distancere, ima tempomate. Pa dobro, ja to sad to se sad faktički... Koliko vjeruješ tehnologiji toj? Ne vjerujem. Ja kad krećem, ja uvijek pogasim. Ostavim normalno, jer on ima situaciju da sam koči, to ne može isključiti. Da. Ali isključim lane assistant, ostaviš sebi normalno za mrtvi ugao jer nikad ne znaš kada će ti neko doći. Većinom sam ja tu prisutan. Pustim ja njega samog, ali ja sam tu uvijek na gasu, ili na gasu, ili... A dobro. Znaš kako ti teren dozvoljava, znaš. Ne vjerujem da iko vjeruje toj
tehnologiji. Pa dobro, ne treba pustiti slijepo vjerovat ničemu. Uvijek trebaš biti prisutan. Koliko god da to ti pomaže u ovom poslu, trebaš biti tu. Trebaš biti aktivan. Ne trebaš pustiti samo nekom vozi i ti gledaj tam. Moraš pratiti uvijek ispred sebe, nema. Kad si već rekao treba biti aktivan, vjerovatno imaš neke situacije kad imaš neke privatne probleme, a na poslu si. Kako se s tim nosiš? To je teško razdvojiti. Znači, moraš biti full koncentriran na ono što radiš. Kažem, imaš probleme kući. Probaj to riješiti prije već što odeš na put. Ako imaš mogućnost. Nemoj kretati na put da se nisi lijepo pozdravio s nekim, da se nisi pozdravio s porodicom kako treba, da odeš ljut, da neko ostane ljut. Nemoj to sve dozvoliti, brate, jer nikad ne znaš u ovom poslu šta te čeka. Vidiš šta se dešava sad, sve više saobraćajnih nesreća. Stvarno, kažem, nikad nemoj otići ljut na put. Uvijek probaj riješiti to prije polaska, da kreneš, što se kaže, sa hatlukom po naši. S Božjom pomoći. Tako. I određenjem, šta Tako. god se desi, opet nije te moglo zaobići. Tako. Ali gleda čovjek da te neke stvari ne dešavaju mu se. Da, pravo. Moraš paziti. I Bog je rekao, pazi se, pazit ću te. Normalno. Ti si odavde iz Gradarca, je li tako? Da. Reci nam malo stanje tu transporta i firmi. Ma što se tiče, imamo Iz svog nekog tog ugla. Što se tiče Gradarca, imamo stvarno dosta transportnih firmi. Gradačac, Srebrenik, imamo dosta kamiona. Tako da što se tiče transporta u Gradarcu, ko hoće da se bavi, traži posao ili nešto, lako će naći posao vozača. Što se tiče tih stvari. Jer stvarno imamo dosta dobrih firmi u Gradarcu. Da, svjedoci smo tome i preko teretnjaka i na putu i svugdje. Normalno. Jer stvarno imate i vozni park, evo gledamo sad tu na parkingu, ovdje kako vidim više firmi. Da, ovo je, jednom placu. mislim, ovo je parking od firme Medion, ali eto, oni dopuštaju, što se tiče, imaju velik plac, pa može doći, pitaš lijepo i nije problem nikakav ostaviti kamion. Sigurno, ograđeno. Je li dozvoljeno strancima prije neko da naleti? Ma znaš šta, ako ja nekog znam, oni ne znaju, on će pustiti. Da. Razumiješ, ali inače, većinom smo tu svi koji su tu i dolazi tu. Dobro, teško je da će ovdje možda neko i ne. svratiti jer nije baš uz glavnu cestu. Normalno. Morate neko dovesti. Znači ja kad bi došao s kamionom, ja mogu tu parkirati. Pa riješili bi nešto. Ali ne imam ja te situacije jer sam molko tu vožnje. Ja sam Evropu izgazio i dosta Evrope. Gdje vidimo Armina za 5 godina? Za 5 godina možda u nekoj kancelarijskoj poziciji. Znači ideš da napreduješ. Pa planiram. Nikad ne znam šta nosi sutra, ali nemam u planu ostati još dugo što se tiče volana. Da. Ne kažem da ću napustiti ni sutra, ali kažem imam neke plane u budućnosti pa ću vidjeti šta će okolnosti dozvoliti. Imaš nešto određeno kad kažeš kancelariju ili... Ma više sam to rekao... Ili je bitno da je kancelarija? Više sam to rekao onako malo iz zezancije, ali ne bilo loša ni kancelarija. Planiram ostati u transportu, što se tiče kamiona, ture i tako to, ostaću u transportu, ali sad da li ću ostati ko vozač ili ko nešto drugo, ne znam stvarno. Pa možda ne bi bilo loše sa iskustvom koje imaš da pređeš u dispečere. Pa znaš šta, ne mogu reći ništa sa sigurnošću, jer taj sam posao radio prije, jer sam postao vozač. Da. Tako da imam stvarno iskustva što se tiče tog posla. Neće manjkat. Prije samog, jer počeo sam voziti kamion, čisto kad sam bio dispečer, nisu vozači mogli stići. Pa sam onda i ja počeo voziti kamion iz kancelarije u kamion i eto ostalo u kamionu. Evo vidiš, ovo je dobro kad si već spomenuo da si radio taj dispečerski posao. Jel ima neka posebna škola koja se mora završiti za to ili... Postoji životna škola, sad postoji stvarno i razne agencije koje vrše obuku za dispečere. Tako da, što se kaže, ako imaš neko koji je već radio taj posao, da možeš uz njega početi, da slušaš njega, da pratiš, da radiš, možeš naučiti. A imaš sad i agencije, gledam po raznim ovim društvenim mrežama, postoje agencije koje vrše obuku za dispečere. Da. A da, uvijek je bilo, jedno je teorija, drugo je praksa. Pravo.
dok čovjek ne okusi iz prve ruke, A nije ni to lagan posao. pa vjerujem da nije. I to je izuzetno stresan posao, jer moraš biti konstantno u tome. 0,24. Pa možda jedan dan dispečera ukratko pisati. Ujutro normalno kad dođeš odmah gledaš mailove. Gledaš tam vam, tražiš ponude. Tako to kreće, jer sutra se traži, ako ujutro fatiš posao, gotovo je popodne, je teško da ćeš ufatiti išta. Jer inače ja sam se bavio organizacijom transporta svoje firme, svojih kamiona i što oni nisu mogli stići, tražio sam druge kamione da radi. Tako da Moraš u svakom momentu vjerovatno zna gdje ti je koji vozač. moraš konstantno biti pri telefonu, pri računaru, tražiš najbolje cijene, normalno, sad svi gledaju cijenu. Da. Tako da se sve vrti oko para. A vjerovatno i borba sa preprodavačima tura. To je konstantno. Jer nikad ne znaš, doduše sad ako si u tom poslu duže, ti znaš ko je preprodaje ture, ko daje ture. Da. Tako da nije lako skontaktu. A da mi reci malo tu organizaciju, kako, pomoću čega, na osnovu čega ti znaš gdje ti je koji vozač? Jer ima neki... Pa dobro, sad u firmi normalno koji sam radio imao si praćenje sve. I sad koji je najbliži, normalno s njim radiš. Nebitno da li on ošao prije ili kasnije. Ti gledaš, znači da uštediš što više. To ti je posao dispečera. Da uštediš što više, da zaradiš što više. Nema tu puno neke politike. Malo smo otišli sa teme vozača, da se mi vratimo Tako je. na ovu. Ja bi ponovo da spomenem ovu tvoju unutrašnju zbog reklame tvoje. Cijene otprilike, je li skupo za, ne moraš tačnu cijenu, nego je li skupo za bosanskog vozača ili nije? Pa ako sam finansiraš, jest. Ako imaš pomoć firme i podršku, vjerujem da ni za jednu firmu nije skupo. Čuli ste firme, pomozite svoje vozače da imaju ovakav ambijent. Jer drugačije se vozač osjeća stvarno ako ima podršku firme i zaleđenu neku, a i kažem vozačima cijente firme koje vam daju mogućnost da središ sebi kamion, da imaš neku slobodu, da te ne pritišće, to treba cijente, ne treba zloupotrebljavati. Da. Kad bi nešto mogu mijenjati u svojoj karijeri, od početka do dana danas, šta bi promijenio? A promijenio bi to da nikad ne vozio. Vjerujem. Ali eto, jer inače sam dijete odraslo s jednim roditeljem, nemam ni brata ni sestre i nije to bio lagan život. Da. Sve si morao sam zaraditi. Da. Tako da, što se mora. Ali kao što smo rekli na početku, ovo je još jedan od poslova gdje se može fino zaraditi. Sad se stvarno i u Bosni može lijepo zaraditi. Kažem, opet od firme do firme. A stvarno u nas u Bosni i Hercegovini imate dosta dobrih transportnih firmi. I dalje tu stavljam na prvu stavku i prvi problem stavljam granice. Jer dosta naših dobrih vozača i šofera odlazi iz Bosne i Hercegovine prvenstveno radi granica i stresa, ne radi firmi. Nije u pitanju novac više, nego živci i stres. Da. Ljudi neće više taj stres i odlaze radi toga. I to mi je stvarno žao čuti, ali eto. Nadam se da će se nešto promijeniti uskoro. Mada ne vidim neki napredak u tome svemu, jer pratim to sve, ali i dalje postoji u čovjeku nada da će doći to sve na svoje mjesto nekad. Jel imaš možda želju neku neostvarenu, životnu? Pa ima tu više želja, što se kaže. Čovjek uvijek želi za nečim, znaš. A što se tiče mojih nekih želja, već ja sam se ostvario kao porodičan čovjek i to mi je bila najveća želja možda. I prvenstveno zdravlje moje porodice. Tako da mi ništa više ne treba. Da malo pokažemo mladim vozačima na šta da obrate pažnju u saobraćaju. Prije svega da se vežu. To je osnova. Ja sam malo zakasnio, ali dobro, opet sam sjetio na vrijeme. Vidite ipak šta je profesionalac. Evo usput nam sad možeš reći nešto neku poruku mladim vozačima, malo šta da obrate pažnju u saobraćaju, šta je bitno.
Po nekom tvom viđenju. Za mene neka osnova, pošto su u nas dosta uske ceste, evo vidiš, Da. da ja sve držim ove linije vamo ljevlje, razumiješ? Zašto? Iz tog razloga ljevlje meni sigurnije, jer ne daj Bože ovamo desno da se malo svučeš, to je sekunda. Da. Pozdrav za kolege, naravno. Ne, gledaj, evo, ovo, ne treba raditi. Svi, Dobro. I ovo je sve dio posla. tako. Neočekivane i nepredvidive situacije su svakodnevnica u ovom poslu. Već kad si to spomenuo, kak se nosiš s tim nepredviđenim situacijama, tipa pucanje guma, praznjak, ili se dešavalo da možeš upaliti ili... Znaš šta, jest, dešavalo je se, više puta, a što se tiče guma i tako, nisam baš imao neki, ajmo reći, u svojoj karijeri ne znam da mi je se guma 2 put, nije pukla nego probušila. I znam da sam samo jednom mijenjao gumu na cesti. I to sa svojim kolegama, bilo je 3, pa smo svi zajedno to ovako odradili. No. Tako da nisam imao neki iskustava što se tiče toga, hvala Bogu pa nisam imao. A ja kažem uvijek, guma je osnova. Guma sve pokreće, moraš imati dobre gume na kamionu da bi bio rahat. Ne kaže se džaba guma glavu čuva. Bravo. U svakom I smislu. ne bi volio da razmišljaš o tim stvarima, loša guma. Tu imaš konstantno posvijest. Da. Ne voziš opušteno. Bravo. I još pogotovo noć. Odmah mi taj koncentraciju, odmah... Nego... Bi li ti mladim preporučio da se bave ovim poslom ili ipak da se klone ovog posla? Pa znaš šta, ja kažem, iz finansijskih razloga svakom preporučujem da se bavi ovom poslom, dok nije se ostvario kao porodičan čovjek. Jer onda je to na kraju svega malo teže, znaš. A ti ako ostvariš neke stvari, na primjer, kreneš sa 21, oženiš se sa 26, 25, 26, nebitno, 5 godina već imaš za sebe karijere, morao si nešto steći ako si bio pametan. Da ulažeš novac u kuću, u auto i to, da sebi ostvariš neke osnove kad uđeš u brak, da ti ne treba više ovoliko para. Ne. Ja sam tog stava. Znači, ipak mladi, dok ste mladi, budite šoferi. Dok si mlad, goni, brate, zapni. Kad ostariš, ne od tebe. Onda porodica, kuća, Bravo. mirniji život. Pa, ima logike, ima i to dobre logike to što pričaš. Evo ja sam se skrasio nakon 18 godina volana tu i teška muka bi me natjerala da idem ponovo od kuće. Znam. Ljepše, vrate, sa ženom, djecom svaku svaku noć. Ja, na noć. primjer, sutra trebam krenuti na put, nakon 15 dana odmora. I nije ti svejedno. Nije mi svejedno, već danas me fata u želucu, Dobro, uvijek je to tako posle malo duži odmora. Posle odmora je uvijek. Dok se malo čovjek ne privikne, već 3. dan ti si opet onaj stari. Tako. Idemo dalje i to je to. Žmigavce obavezno davate, ili tako? Tako je. Prilikom prestrojavanja, to može biti izuzetno opasno. Posebno Autocestama to je... kamioni imaju nepregledne dijelove, to je mrtve uglove. Zato je bitno na vrijeme davati žmigavce da bi drugi mogli uočiti da ti hoćeš izvršiti radnju prestrojavanja ili preticanja. Viš ovo kolege vozi snijeg. A vozi snijeg, ovaj kolega polaže, neke me sasreću. To je jedan od ovih mladih koji smo spomenuli. Bravo. Pa vidi, ima ljudi koji i po stare dane prilazi u vozače baš iz tog razloga zbog zarade. U mene Dajđa bio čitav život moler i evo zadnji 2, 3, 4 godine, ne znam tačno vozačima. A financije? A proklinje me i dan danas što sam ga nagovorio da ide. Toliko Dajđa nije se nikad teško vratiti. Ja. Samo reći da ja opet ponovno mistriju uzeti na vlač fasadu. Zdravo. To je najmanji problem. Onda nema para. Aha, ne može i jare i pare. Ti reče da sutra ideš na put. Jest. I koja ti je sad
procedura odlaska prvo od kuće. Kako se rastaneš sa svojima, jel? Teško, ja to šta? je izuzetno teško. Ja od malog svog se moram iskrasti faktički. Ne može šanse da se pozdraviš lijepo. Da, teško, posebno kad su djeca mala. Pogotovo mama isto jedinac sam. Da, Znaš kako to funkcioniše, eto i ti si jedinac. znam. Uvijek Dobro, briga, uvijek uvijek. briga. Znaš, nije jednostavno. A Što eto ti kako, kažeš, prva 2-3 dana bude malo ono, a onda poslije stvoriš sebi neki ugledaj. kako je tebi s malcem težak rastanak, tako je tvojoj majci s tobom. Bravo. Ti ćeš uvijek za nju Bravo. biti njeno Bravo. dijete, bez obzira koliki si. Dobro, žene to drugačije razumiju i shvataju. S njima je lakše i objasniti i Jest, to jest. Dobro je kad imaš stvarno iza sebe podršku najmilijih, pogotovo supruge, roditelja i tako, to ti je osnova za uspjeh u životu. Jer ako toga nemaš, džaba sve. džaba sve, ne može čovjek da se ostvari nikako. Posebno kod nas ovaj mentalitet ne treba ni očekivati ni od kog drugog podršku osim od svojih. Jer živimo u takvom razdoblju, u takvom vremenu, u takvom nekakvom poremećenom vrijednosnom sistemu gdje čovjek će ti sve oprostiti osim uspjeha. Slažem se s tom konstatacijom uz potpunost. I to sam htio da spomenem, ali iznosi me riječi sustav. Tako da jedino od koga možeš iskrenu podršku očekivati su tvoji i gledaj da njih ne razočaraš. Ostale ćeš sve razočarati. Kad bi bio najbolji, opet će biti razočarenje jer si najbolji. Tako je. Ovo je malo sunce kad smo izašli iz Gradarca. Dole u Gradarcu je baš To je magla. magla ovdje na brdu sad. Sad mogu bi nam reći finalnu, ukratko, poruku za sve kolege. Moja neka finalna poruka bi bila, možda može se nazvati savjet. Klonite se telefona, fokusiraj se na vožnju, misli na one ljude koji se ostavljaju iza sebe kod kući, jer uvijek te neko čeka. Bravo. Dobro rečeno. Čuvaj sebe, jer drugi te neće čuvati. Bravo. Pošto smo na kraju emisije, imaš li nešto poručiti mojoj publici? Trukasta. Publici poručio samo da ostanu stay tuned i nastavite gledati ovo što radimo. To je tu. Hvala vam poštovani gledalci što ste gledali i drugu epizodu Trukasta prve sezone. Sa nama je bio sjajni gost Armin Kamberović, zvani Arko. Ostanite s nama i dalje, stisnite zvonce, zapratite kanal da bi bili u toku. Vidimo se. 45 minuta, vozač je na pauzi, priča iz kabina, Trukas vas poziva, putu smo stalno, a ovdje je dom, sa volanom legende u eterlom. Bosanske ceste, usponi krivine, svaka priča ima znoje, suze i brzine. Gosti stvarni ljudi, od karike do šlepe, Trukas spaja, ništa nas ne meće. 45